Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabin do'stlar. Xayrli oqshom. Siz bilan kechki diydorda diydorlashib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Assalawma áleykum. Haqıyqatında da, ájayıp kún. Biz jáne bir kewilli aqshamdı siz benen birgelikte qarsı almaqtamız. Sarigul opa, ustoz, bilasizmi, har bir lahza, har bir daqiqalar hayotimizning zar varaqlaridan joy olmoqda. Va bu, mana shu varaqlarga qanday so'zlarni yozishimiz har birimizning qo'limizda va qo'limizdagi qalamda. Shunday emasmi? Durıs ayttıńız. Waqıt bul biz qáleyik, qálemeyik, óz húkimin ótkizip, jılısıp bara beredi. Usı waqıttan únemli paydalanıp, ómirimizge mazmun baǵıshlawımız kerek. Usı mazmundı baǵıshlawda, álbette, biziń dóretiwshilik jámáátimizdiń az da bolsa úlesi bolatuǵınlıǵınan biz oǵada quwanıshlımız. Albatta. Va ta'kidlash kerakki, bugungi dasturimizda men, Ilhomjon Sobirov, sizdek ustozim bilan birgalikda mana shu ko'rsatuvda boshlovchilik qilayotganimdan, bilasizmi, judayam xursandman. Raxmet. Haqıyqatında da, áziz teletamashagóyler, biz búgin kórsetiwimizdi jas jurnalistlerden biri, shákirtim Ilhambek Sabirov penen birgelikte alıp baraman. Paytaxtımızdaǵı payızlı orınlardıń biri Shadel restoranında kórsetiwimiz súwretke alınbaqta. Bul ushın jámáátke óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Albatta. Sarigul opa, keling, dasturimizni bir ajoyib qo'shiq bilan boshlab olsak. Marhamat. Ata-babam bunnan baxıt tapqan jer, ıssısı da, suwıǵı da jaqqan jer. Sırlasım da, muńlasım da ózińseń, kindigimniń qanı tamǵan tuwǵan jer, kindigimniń qanı tamǵan tuwǵan jer. Aha, sende ótti balalıǵım, jaslıǵım, álpeshlediń, sanamdı da arttırdıń. Saǵan degen muhabbatım tawsılmas, ayamaspan júregimniń tasqının, ayamaspan júregimniń tasqının. Saǵan degen muhabbatım tawsılmas, ayamaspan júregimniń tasqının, ayamaspan júregimniń tasqının. Kóz aldımda nur jaynaydı keń dalam, túrli daqıl qayda barsam aynalam. Adamlarıń dárya kóliń, taw-tasıń, sırlas maǵan quslarıń da sayraǵan, sırlas maǵan quslarıń da sayraǵan. Aha, júregimdey soǵıp turǵan kewlimde bir sózim bar, tıńla tuwǵan jónimdi. Saǵındırar tuwǵan jerdiń jamalı, qayda barsam, qay jerlerde júrsem de, qayda barsam, qay jerlerde júrsem de, saǵındırar tuwǵan jerdiń jamalı. Qayda barsam, qay jerlerde júrsem de, qayda barsam, qay jerlerde júrsem de, kindigimniń qanı tamǵan tuwǵan jer. Qadrli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizni bugungi mehmonimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Saǵınboy Matmuratov ijrosidagi «Tuvǵan jer» nomli qo'shiq bilan boshlab oldik. Álbette, bul watansúyiwshilik, ásirese jaslardı Watandı qásterlewge, onı ulıǵlap jasawǵa iytermeleytuǵın qosıq bolǵanı tábiyiy. Haqiqiy, chin ma'noda vatanga bo'lgan muhabbatni ko'rsata olgan qo'shiq desak bo'ladi va bugungi mehmonimiz ham mana shu O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Saǵınboy aǵa Matmuratov. Xush kelipsiz studiyamizga. Raxmet. Qosıq bul kewillerdi terbetedi. Álbette, biziń teletamashagóylerimiz, ásirese siziń ıqlasbentlerińiz atqarıwıńızdaǵı qosıqlardı tıńlaǵan waqıtlarda ál-hawaǵa sharq etken quslar kibi sayran eteri tábiyiy. Men oylayman, qosıqshıǵa qosıq aytıw da sonday zawıq baǵıshlaydı. Ómirińizdi qosıqsız kóz aldıńızǵa keltire alasız ba, Saǵınbay aǵa? Endi, Shárigúl, bul ázelden biziń xalqımız júdá bir sahra búlbilleri dep biykarǵa aytılmaǵan ǵoy endi. Sol sahrayı xalqımız júdá qosıqtı jaqsı kórip, sol júdá bir bázim keshelerde, geshteklerde bolsın, sol qosıqsız ótpegen, júdá qosıqqa shayda xalıq ta xalqımız. Sonıń ushın, mine, usı waqıtqa shekem, mine, sol xalqımızdıń dástúrleri dawam etip kiyatırıptı. Mine, usı xalıqtıń biri sıpatında men hám oylayman, usı qosıqsız ómirdi endi bir kóz aldıńızǵa keltire almaysız. Haqıyqattan hám hár bir qosıqtıń óziniń tematikasına qarap, tıńlawshıǵa qanday zawıq baǵıshlasa, atqarıwshı da sodan ilhamlanadı. Haqıyqatında da. Mısal ushın, minekey, jańa aytqanımızday, Watan haqqındaǵı qosıqtı ayttıq. Bul jerde Watannıń hámme taw-tasları, topıraqları, adamların qanday qılıp jırlaǵan hám soǵan, minekey, nama da sáykes túsip, mine, atqarıwshı da sonı jaqsılap atqarsa, mine, xalıqtıń kewline júdá jaqın, jaqsı jetip baradı. Endi, mine, lirikalıq qosıqlar júdá kóp. Sol lirikalıq qosıqlardı tıńlaǵanda da adamlar ózi bir ruwxıy azıq alıp, sol qosıqtan ilhamlanıp, jańa siz aytqanday, párwazlanıp, bir qıyalında ózine bir kerekli ruwxıy azıq aladı da. Shárigúl opa, qo'shiq shunaqangi bir ajoyib narsaki, uni ijro qilgan inson ham o'ziga yarasha bir madaniy hordiq oladi, uni tinglagan inson ham mana shunaqangi o'ziga xos bir madaniy hordiq oladi. Va men ayni daqiqada mehmonimizga shunaqa savol bermoqchiman. Ko'pchilik san'atkorlarga berilgan savol, ya'ni sevimlilik bo'lish yaxshimi yoki bo'lmasam taniqlilik bo'lish yaxshimi? Siz uchun aynan o'zingizdan kelib chiqqan holatda bu savolga qanaqa javob bera olasiz? Xalıq seni jaqsı kórse, xalıq qollap-quwatlasa, sol xalıqqa súykimli bolǵan jaqsılaw boladı. Óz-ózinen bul belgili insan bolıwǵa alıp keledi, álbette. Durıs aytasız. Tanıqlı bolıwǵa alıp keledi. Búgingi kúnde haqıyqatında da jaslar talǵamına juwap beretuǵın, jaslar bap qosıqlar oǵada kóp. Lekin biz maqtanısh penen ayta alamız usı orında. Sebebi siz atqarǵan yaki siz benen zamanlas, siziń dáwirińizdegi, ásirese, xalıq qosıqların sheberlik penen atqarılǵan retro qosıqlardı súyip tıńlaydı hám izleydi, ekranlarda kórgisi keledi. Álbette. Endi búgingi kúnde bunıń sebebin ne dep aytsaq boladı? Ullı shayırımız aytıp edi, hár dáwirdiń saltanatlı sáni bar dep. Hár dáwirdiń, sol aytqanday, óziniń qosıqları bar. Haqıyqatında da. Óziniń tıńlawshıları bar. Sol aytqanday, minekey, sol tıńlawshılarımız, sol xalqımızdıń arasında sol burınnan, jańaǵı aytqanday, retro qosıqlar dep atırmız ǵoy, solardı tıńlap, sol qosıqlar menen jasap, sol qosıqlardıń sezimi menen jasap kiyatırǵan adamlar. Sonıń ushın, mine, házirgi waqıtta da, jańa aytqanıńızday, jaslar atqarǵan qosıqlar kóp. Endi jańaǵıday hár dáwirdiń óziniń saltanatlı sáni bar degendey, házirgi, minekey, qosıqshılarımızdıń hám óziniń dáwiri. Biraq mine retro qosıqlardı izlewi, mine sol qosıqlardan zawıqlanǵan, bir waqıtlarında sonı tıńlap, mısalı, meniń ózimde de sol balalıǵımda úlken-úlken ustaz qosıqshılardı tıńladım. Minekey, solardıń qosıqlarınan ilhamlandım. Sol qosıqlardı men ele de tıńlaǵım keledi da. Demek, siziń jaslıǵıńızdı qáliplestirdi. Qáliplestirdi. Hám sol qosıqlardı, mısalı, ele de tıńlaǵım keledi. Men sol aytqanday, jańaǵıday tıńlawshılarımız sol retro qosıqlardı izleytuǵını, sol tıńlaǵısı keletuǵını, sol qosıqlardı saǵınatuǵını durıs dep oylayman. Yana bir narsa bor-da, hozir aytdingiz, har bir davrda o'zini qo'shig'i bo'ladi, har bir davrda o'zini muxlisi bo'ladi. Lekin qaysidir ma'noda bugungi kunda mana shu yosh estrada xonandalari tomonidan yaratilayotgan birozgina so'zlarini, demak, salmog'i yengilroq bo'lgan bir qo'shiqlar ham paydo bo'lyapti-da. Va mana shu narsa qaysidir ma'noda o'zini auditoriyasiga ham ta'sir qiladi, shunday emasmi? Va bu qay darajada o'zini ahamiyatliligini ko'rsata oladi? Misol uchun, retro qo'shiqlarni tinglaydigan bo'lsangiz, har bir qatorida, har bir so'zda o'ziga yarasha salmoqli ma'no bor. Durıs aytasız, endi bul jerde hesh waqıtta tıńlawshı aybdor emas, ayta almaymız. Albatta. Sebebi tıńlawshıǵa qanday bir ónim berseń, ol tıńlaydı. Onı ol qabıllaydı. Biraq qabıllaǵannan keyin, jańa ózińiz aytqanday, ol oda ayıbı joq, sebebi ol óziniń pikirin aytadı, jaman eken ya jaqsı eken deydi. Endi bunıń mánisi, házirgi jaslarımız kóp, minekey, dóretiwshilik penen shuǵıllanıp atırıptı, izlenip atırıptı, islep atırıptı. Biraq sonıń ishinde, jańa aytqanday, jeńil qosıqlar hám bar, maǵanası sayız qosıqlar hám bar. Jańa retro qosıqlardıń salmaǵı bar, maǵanası bar dep atqanıńız hám durıs. Burınǵı waqıtlarımızda usı bizlerdiń kompozitorlar awqamımızdan ótip, sol jerden ruxsat berilgennen keyin aytılatuǵın edi da. Endi házir, mine, jaslarımız kóp, jańa aytqanımızday, kóp shuǵıllanıp atırıptı, dóretiwshilik penen izlenip atırıptı, islep atırıptı. Biraq, mine, házirgi waqıtta óz kúshine iye mına sociallıq tarmaqlar degen bar bizde. Álbette. Awa, mine, solarǵa qoyıp jiberedi. Mine, xalqımız onı tıńlap kóredi. Sonıń ishinde jańaǵıday jaqsısı da, jamanı da sol ketip atırıptı. Albatta, ijtimoiy tarmoqlarda faol kuzatuvchisi, foydalanuvchisi sifatida, Saǵınbay aǵa, ustoz, shu narsani aytish kerakki, ijtimoiy tarmoqlar qaysidir ma'noda yosh talant egalarini yuzaga chiqarishga yordam berayotgan bo'lsa, shu bilan birgalikda, demak, aslida olib chiqilishi kerak bo'lmagan narsalarni ham mana shu auditoriyaga berishga xizmat qilyapti va bu yaxshi emas. Shunday emasmi? Yana bir savol bermoqchiman-da, bir so'z ustasini shunday bir so'zlari bor edi-da, shunday qo'shiqlar borki, umrbod yashaydigan qo'shiqlar bor va shunday qo'shiqlar borki, tug'iliboq qaysidir ma'noda shu vafot etayotgan qo'shiqlar bor degan bir o'zini auditoriyasini, muxlislarini kuldira olgan bir qo'shiqlar, shunaqa so'zlarni aytgan edi-da. Ya'ni nima demoqchiman? O'zi aslida umrbod qo'shiqlar qanday bo'lishi kerak? Umrbod qo'shiq bo'lishi uchun u qo'shiqda qanaqangi bir elementlar bo'lishi kerak, ustoz? Durıs aytasız. Nelerge juwap beriw kerek? Albatta. Ájiniyaz babamızdıń 200 jıllıǵı belgilenetin jıl ǵoy, endi Ájiniyaz babamızdı kóp jırlap atırmız, sózlerin, qosıqların aytıp atırmız ǵoy, mine, sol Ájiniyaz babamızdıń, mine, sózlerine itibar bersek, ol Watan haqqında, qızlardı táriyplegen lirikalıq qosıqları, minekey, qanday bir mániske iye. Awa, minekey, Ibrayım Yusupovtıń qosıqların alıp qarasaq, mine, "Ayt sen Ájiniyazdıń qosıqlarınan" dep jırlaǵan, mısalı, aytqan qosıǵında, "Jaman shayırlardı túńiltpek bolsań, ayt sen Ájiniyazdıń qosıqlarınan", deydi Ibrayım Yusupov. Minekey, endi bul jerde jańa aytqanımızday, qosıqtıń, shayırdıń jazǵan sóziniń mánisi bolıw kerek. Mazmunına qaraladı. Mazmunına qaraladı birinshi. Ekinshiden, soǵan say, minekey, nama dóretilse, minekey, Ájiniyaz qosıqlarına, mine, Ábdireyim Sultanov qansha namalar jazdı. Endi sonı tıńlap otırsań, Ájiniyaz benen Ábdireyim Sultanov ta bir dáwirde jasaǵan shıǵar dep oylaysań. Ájiniyaz babamızdıń sózinen qanday ruwxıy azıq alǵan hám soǵan jaqınlastırıp, sonıń dál ózi qılıp, sol dáwirde jasaǵanday qılıp, keyingi, minekey, 100 jıldan keyin nama dóretken. Endi onı atqarıwshıǵa da baylanıslı. Álbette. Atqarıwshı sonı kámine keltirip, jaqsılap aytıp, xalıqtıń kewliniń tórinen jay alıp, minekey, alatuǵın qılıp atqarsa, mine, bul ólmeytuǵın, jańaǵı siz aytqanday, umrbod qosıqlar, umrbod qosıqlar áne sonda payda boladı dep oylayman. Atqarıwshıǵa qoyılatuǵın talaplar da joq emes. Máselen, hár bir sózine itibarlı qaraw kerek. Haqıyqattan hám, endi sol hár bir sózine, minekey, namanıń ırǵaǵına, bárine itibar berip, qosıqshı óziniń kámine keltirip, jańa aytqanımday, atqarsa, sol xalıqtıń kewline ornalasıp, jay alsa, mine, xalqımız onı ómirbad aytıp júredi, umıtpaydı. Mine, sen aytqanday, sol qosıqlar dúrkimine, minekey, Bir páriy bar Ájiniyaz babamızdıń sózine. Minekey, ayta bersek, Aman ba degen qosıqları bar. Minekey, sol óziniń súygen yarına aytqan Aman ba. Minekey, sonday kóp qatar qosıqları bar. Mine, sonday bolıp, Elege shekem sol qosıqlar aytılıp kiyatırıptı. Albatta, yana bir eng menga yoqqan bir qo'shiq bor-da, ustoz. Qoraqalpoq qizlarini o'ziga xosligini, go'zalligini, eng go'zal fazilatlarini o'sha tasvirlay olgan qoraqalpoq qizlari degan bir turli xil o'sha estrada xonandalari ham, undan oldingi ustoz xonandalar ham aytgan. Mana shu qo'shiqlar, menimcha, men o'ylayman, mana shu yillar davomida qaysi zamon bo'lmasin, bundan 100 yil keyin bo'lsa ham mana shu o'zini ahamiyatini yo'qotmaydi. Yo'q, durıs aytasız. Shunday emasmi? Durıs aytasız. Usı orında Saǵınbay aǵanıń atqarǵan «Anar gúlleri» atamasında qosıq bar. Bul qosıqtı, men oylayman, xalıq qosıqları dárejesine jetken hám óz tıńlawshılarına, ıqlasbentlerine iye qosıqlardan. Sizdi ekrannan kórgennen keyin shártli ráwishte teletamashagóylerimiz de «Anar gúlleri» qosıǵın kútip otırǵan bolsa táájip emes. Jap-jasıl baǵlarda qızıl gúllerdey, Nókis kóshesinde jaqtı nurları. Baǵda jaslar sayralap júr ma sayrap, onda kórinbeydi meniń gózzalım. Baǵda jaslar sayralap júr ma sayrap, onda kórinbeydi meniń gózzalım. O anar gúlleri, anar gúlleri-aw, hayranman, súygenim baǵqa kelmedi. Ustoz, mana sizni bugungi ijodingiz bor va mana shu bugungi ijodingizda muxlislaringiz sizdan nimalarni kutyapti? Siz ularga nimalarni taqdim qilishga tayyorlanyapsiz, hozirlanyapsiz? Endi tap házirgi waqıtta men napaqaǵa shıqqannan keyin, endi kórkem ónerden qol úzip atqanım joq, durıs aytasız. Atqarıwshılıq penen shuǵıllanıp atırman, biraq házir men Ózbekstan mámleketlik konservatoriyası Nókis filialında ózimniń jumısımdı muǵallimshilik penen Shogirdlar tayyorlash bilan bandsiz. Kadrlar tayarlaw, minekey, usı ustazlıq qılıw menen bántpen. Biraq ol jerde de sol jaslardan dúzilgen, student jaslardan dúzilgen xalıq sazları orkestri bar, ansambli bar. Men sol ansambl, orkestrlar menen hám ol jerde qosıq aytıp atırman. Álbette. Raxmet. Saǵınbay aǵa, waqtımız sheklengen. Siz benen sáwbetimizdi ele uzaq dawam ettirsek bolar edi. Tilekke qarsı. Endi siziń atqarıwıńızda jáne bir qosıqtı teletamashagóylerimiz názerine usınsaq, maqsetke muwapıq. Óytkeni dem alıs kúnlerinde, ásirese, xalqımız jaqsı qosıqlar tıńlaǵısı keledi. Albatta. Va dasturimiz davom etadi. Mazmunli suhbat uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Sizlerge de raxmet. Salamat bolıń. Salomat bo'ling. Pashshayı kóylegiń-ey, tigiledi izińnen, tigiledi izińnen. Suwǵa barsań, suwǵa barsań, men barayın seniń izińnen. Zúlpińdi qayırıp, ópsem júzińnen, ópsem júzińnen. Ózim hár jaydaman, ózim hár jaydaman, kewlim sende. Ilhambek, siz kún tártibin durıs shólkemlestiriwge tásirin tiygizetuǵın ayırım maǵlıwmatlardan xabarıńız bar ma? Albatta, menimcha, bunda eng asosiy narsa vaqtni to'g'ri taqsimlash bo'lsa kerak. Durıs ayttıńız. Sonday-aq, kún dawamındaǵı waqıt mezgilleri menen insan organizminiń iskerliginiń baylanısı da anaǵurlım dárejede tásirin tiygizeri anıq. Bunday maǵlıwmatlar menen, álbette, teletamashagóylerimizdi de tanıstırıp qoysaq, maqsetke muwapıq boladı. Albatta, demak, yurtdoshlarimiz e'tibor beradigan narsalarning eng birinchisi bu erta turish. Nega deganda, aynan erta turganda, ya'ni 6:00 da insonda baxt gormonlari hisoblangan serotonin ishlab chiqarilar ekan. Al saat 6dan keyin bolsa, insan organizmin oyatıwǵa tayarlaytuǵın kortizol gormonınıń muǵdarı jáne artadı. Albatta, Sharigul opa, erta tong bilan 500 millilitr suv ichish va jismoniy mashqlarni bajarish bu inson salomatligiga juda ham foyda. Shu bilan birgalikda kun davomida xush kayfiyatda yurishga katta foyda beradi ekan, qarang. Durıs ayttıńız. Saat 7den baslap bolsa melatonin islep shıǵarılıwı toqtaydı. Bunnan keyingi uyqı, demek, paydasız esaplanadı. Eng yaxshi ma'lumotlardan bittasi esa soat 10:00 dan 14:00 gacha insonda neyrogormonlar juda ham ko'p ishlab chiqariladi va mana shu vaqt davomida siz qandaydir aqliy mehnat bilan foydalansangiz, o'z ishingizda nátiyje boladı, samaradorlik ortadi ekan, qarang. Durıs aytasız. Saat 14:16 aralıǵında 20 minut uyıqlaw, bul ósiw, jaslıq hám gózzallıq gormonın kúsheytedi eken. Va 17:00 dan boshlab inson organizmida kortizol kamayishni boshlaydi va siz bu vaqt davomida aqliy mehnat yoki boshqa mehnat bilan shug'ullanishni to'xtatishingiz kerak bo'ladi va bu, nega deganda, bu inson organizmi uchun, inson aqliy faoliyati uchun ortiqcha bir zo'riqishni keltirib chiqaradi. Durıs aytasız. Saat 21den baslap melatonin islep shıǵarılıwı baslaydı. Dene temperaturası páseyedi. Organizm uyqıǵa tayar boladı. Demek, mine, usınday paydalı másláhátlerge ámel ete otırıp, kún rejeńizdi shólkemlestirseńiz, men oylayman, bul jaqsı nátiyjesin beredi. Ilhambek, álbette, bunıń barlıǵı biziń salamat turmıs tárizimizde óziniń unamlı tásirin tiygizeri anıq. Hurmatli teletomoshabin do'stlar, dasturimiz davom etadi. Sharigul opa, demak, bu yil Qoraqalpog'iston televideniyasini 60 yoshga to'lishi haqida dasturlarimiz davomida qayta va qayta takrorlayapmiz. Haqıyqatında da bul maqtanısh, óytkeni Qaraqalpaqstan televideniesi usı 60 jıl dáwir ishinde qanshadan-qansha dúrkin kórsetiwlerdi teletamashagóyler názerine usındı. Mine, usı kórsetiwler qatarında, men oylayman, Keshki diydar kórsetiwi de óz ıqlasbentlerine iye, dóretiwshilik jámááti óz ıqlasbentlerine, hátte shańaraq aǵzasınday bolıp qaldı desek, biz qátelesken bolmaymız. Albatta, albatta. Va aynan mana shu ko'rsatuv yurtdoshlarimizga ko'plab o'zlarini sog'ingan insonlarini yaqinroq qilishga, shu bilan birgalikda ularni ijodini teletomoshabinlarga taqdim qilishga, albatta, yaqindan yordam berdi degan umiddamiz. Durıs aytasız. Minekey, kórsetiwimizdiń náwbettegi miymanı menen tanıstırsaq, marhamat. Albatta. Jurnalistika sohasida yillar davomida faoliyat yuritgan, ayniqsa Qoraqalpog'iston telekanalida bosh muharrir lavozimida ishlagan ustoz jurnalist Umurboy Esbergenov bugun bizda mehmonda. Assalomu alaykum, ustoz, xush kelibsiz studiyamizga. Alaykum assalom. Assalomu alaykum, húrmetli televizor kóriwshi doslar, Keshki diydar kórsetiwiniń ıqlasbentleri, mine, búgin Keshki diydar kórsetiwi arqalı sizler menen ushırasıp turǵanımızdan oǵada quwanıshlımız. Mine, kórsetiwińizge mirát etken ekensiz, oǵada sizlerden minnetdarshılıq bildiremiz. Álbette, mine, 60 jıl degen ózinshe bolmaydı bul. 1964-jılı 5-noyabrde jumıs baslaǵan televidenie, mine, búgingi kúni óziniń júdá bir salmaqlı hám nátiyjeli kórsetiwleri menen, qádemleri menen xalıqtıń kewlinen jaqsı orın alǵan televidenie bolıp keldi hám bunnan keyin hám televidenie bolıp qala beredi. Bunıń ushın, álbette, bul da jurnalistlerdiń hám óziniń salmaqlı miynetleri bar. Álbette. Durıs ayttıńız. Umırbay aǵanı biz kórsetiwimizge mirát etiwden, mine, qádem atıp, studiyamızǵa kirip keliwden júzindegi bir quwanıshtı kórdik. Álbette. Sebebi kásipleslerin, efirdi saǵınǵanlıǵı sezilip turıptı. Umırbay aǵa, keypiyat biz oylaǵandan da joqarı dárejede. Demek, erteńgi kúnnen qanday úmitler bar? Álbette, erteńgi kúnnen hámmeniń hám úmiti joqarı bolıw kerek. Erteńgi kúnnen úmitimiz oǵada úlken. Televideniege, mine, 60 jıl bolǵan, bizlerdiń hám ózimiz, mine, 60qa shıqqanbız. Universitette jurnalistika bólimin juwmaqlaǵan waǵımızda ele pitkeriw ekzamenleri tolıq juwmaqlanbaǵan haǵında bólistiriw boladı da. Bólistiriliw waqtında barlıq jurnalistika tarawınan basshılar kelip, sonda jurnalistlerdi saylap aladı, tańlap aladı. Sol waqıtlarında, sol aprel ayınıń ishinde marhum Keńesbay aǵa Erejepov, sol waqıtları televidenie boyınsha baslıq orınbasarı, sol kelip, bólistiriw bolıp atqan haǵında, máselen, Joldas Nawrızbaevtıń, Dáwletbay Bekbawliev, máselen, Ómirbay Esbergenovtıń familiyaları shıǵıp, aldına bir qádem atlaǵan haǵında, men alaman usı jigitlerdi degeni ele yadımda. Sebebi ol waqıtları televideniede kópshilik áyel-qızlar jumıs islep, olar menen islesiw sál bolsa da qıyınshılıq tuwdırǵan da, sonıń sebebinen bolsa kerek, er jigitlerdi kórip, men bulardı jumısqa men alaman dep, ulıwma ele diplomımızdı qolımızǵa almastan, bizlerdi yarım stavkada jumısqa alǵan edi. Mine, 1989-jıl may ayınan baslap, sol televideniede qálem terbettik. Kóp dóretiwshi insanlar menen birge boldıq. Durıs ayttıńız, Ómirbay aǵa. Endi sózińizdi bóldik, keshirersiz. Haqıyqatında da sol dáwirde efir ushın, ekran ushın da er jigitler júdá zárúr bolǵan bolıwı tábiyiy. Sebebi biz bilemiz, házir siziń dawısıńızdı esitiwden-aq álleqashan teletamashagóylerimiz tanıǵanı sózsiz. Óytkeni siz Qaraqalpaqstan televideniesinde futbol sholıwshısı bolıp, xalıqqa tanılǵansız hám xızmet etkensiz. Televidenie siziń ómirińizde qanday iz qaldırdı? Endi televidenie bul 89-jıl jumıs islegen bolsaq, o waqıtlarında televidenieniń qıyınshılıqların házir oylap otırsań, júdá bir hayran qalatın nárse de, 16 millimetrlik ne bar, lenta menen obyektlerge baratın bolsaq, máselen, onıń 11 metri 1 minuttay waqıt beredi da. Endi sonı kinooperatorlar menen barıp túsirip keleseń, ol erteń proyavkada kúyip ketse, sonsha miynetiń dalaǵa ketedi. Sol júregińdi bılay qosıwsılap, uslap kelip, ya Alla, mınawım sátli shıqqaydı dep júreseń, bolmasa Ellikqalaǵa barıp keleseń, Moynaqqa barıp keleseń, túsirgen zatıń kúyip ketse proyavkadan, sonıń ózi úlken mashaqat bolatın edi. Sol zatlardıń bári bizlerdiń hár birimizdi shınıqtırdı. Ol jerde teleoperatorlardı, onnan keyin qasımızdaǵı jurnalistlerdiń hámmesin usınday qıyınshılıqlar shınıqtırıp, shınıqtırıp, qáleminiń ısılıwına, jurnalistlik tájiriybesiniń artıwına úlken sol tásir kórsetedi da. Qıyınshılıqsız hesh adam birden tabısqa erise almaydı. Qanshelli dárejede qıyınshılıq penen, bilim alıw menen, tájiriybe arttırıw menen ǵana adam bolsa, sonda ǵana úlken jurnalist bolıp jetisip shıǵadı dep oylayman. Endi bizlerdiń hám qálemimizge, máselen, Mámbet aǵa Sadıllaev, Sársenbay aǵa Aytmuratov, Tóreniyaz aǵa Qálimbetovlar, mine, solar menen islesken haǵımızda, sóyleskenimizde, mınaday dóńgelek stol átirapında otqanımızda, mına litushkalarımızdaǵı bir-birine bılayınsha sın kózqaras penen kórsetiwlerdi sınǵa alıwları, awa, talqılawları, bulardıń hámmesi jurnalistlerdiń qálem terbetiwine, óziniń ústinde ele de islewine, tájiriybe arttırıwına tiykar boldı. Sebebi litushka hár ele de ótilip kiyatır. Jıynalıs, awa, sol jıynalısıńız búgingi kúnde de men oylayman, sol jurnalistlerdiń baǵdarın durıs beriwge júdá tásiri úlken shıǵar dep oylayman. Bilasizmi, Sharigul opa, hozir bir shunaqangi holatda o'tiribmanki, bu yonimda ham, bu yonimda ham bir tajribali ikkita ustoz jurnalist o'tiribdi. Shuning uchun qandaydir o'zimni boshqacha his qilyapman. Lekin bir savol bermoqchiman. Jurnalistika ijod turlarining ichida qaysidir ma'noda o'zini salmoqliligi bilan ajralib turadi. Umrbay og'a, sizni jurnalistik faoliyatingizda qandaydir bir qiyin vaziyatlar bo'lgan bo'lishi mumkin, og'ir kunlar bo'lgan bo'lishi mumkin, aynan jurnalistika sohasi bilan bog'liq. Va mana shu kunlarda boshqa yo'nalishni tanlasam bo'larkan yoki bo'lmasam nega jurnalistikani tanladim yoki bo'lmasam mana shu kunlarda o'zingizga qanaqa dalda bergansiz? Sol televideniyede islep atqan aǵımızda alıs rayonnan bir úlken bir jası úlken kelip, televideniyege birinshi márte kirip atqan aǵında, Bismillahirrahmanirrahim, bul televidenie degen bir ilahiy, buǵan abaylap, usı tilegimizdi aytıp kireyik. Bosaǵası, álbette. Bul bosaǵa úlken, ullı bosaǵa dep sonday kiretin edi. Sol waqıtlarda televidenieniń sonshelli dárejede ájayıp dárgay ekenligin bul sol waqıtta bir sezingenbiz. Sol tarawǵa kirdiń be, sol tarawdıń nanın jewge óziń bel bayladıń ba, hesh waqıtta túńiliw degen zat bolmaydı. Endi jurnalistikaǵa tapsıratın waǵımızda mende ekileniw hám bolǵan. Ózim sportqa qızıǵatın bolǵannan keyin fizkultura fakultetine tapsırıw niyetim bolǵan. Lekin úyde anam, sen onı neǵasań, sonsha jazıp júrseń, mına jurnalistikaǵa, awa, jurnalistikaǵa tapsırǵanıń maqul ǵoy dep, sol jurnalistikaǵa tapsırǵanman hám bunnan ózimniń anamnan ele de minnetdarman. Agar, demakki, siz jurnalist bo'lmaganingizda, balki qaysidir ma'noda sportchi bo'lgan bo'lardingiz. Mine, sonıń sebebinen bolsa kerek, máselen, futbolǵa qızıqqan qızıqqanbız. Házir úydegi balalarım hám qızıǵadı futboldıń. Barselona, Real, ulıwma eń kúshli komandalardıń hár bir oyınshısına shekem úydegi balalardıń hámmesi bilip otıradı da. Sol futbolǵa qızıqqanımnıń sebebinen tájiriybe topladıq. Sóytip áste-áste sol sholıwshı boldıq. Tuwrıdan-tuwrı efirge bergen waqıtlarımız boldı tikkeley. Sol waqıtlarımda hesh albıramastan, bir xalıqtıń kewline shıǵatınday etip, solardı efirge beriw. Sol tarawdı uńqıl-shuńqılına shekem izertlep, maǵlıwmatlardı alıp, adamlardıń dıqqatın bóletuǵınday maǵlıwmatlardı alıp berseń, hesh waqıtta tamashagóy zerikpeydi. Álbette. Bul keyin ne bolar eken degendey bir qızıǵıwshılıq penen qarap otıradı. Sebebi házirgi waqıtları Qaraqalpaqstanda futbolǵa qızıǵıwshı jaslar kóp. Máselen, Araldıń oyını ne bolıp atırıptı? Men oylayman, aldaǵı waqıtlarda sol futboldan bir jolǵa qoyıw kerek, sol sholıwdı jolǵa qoyıw kerek. Ol meyli Pro ligada oynasın, basqa kishkene ligada oynasın, onıń qızıǵıwshı adamları oǵada kóp. Sonlıqtan da sport ıshqıpazlarınıń hám itibarın yadqa alıp qoysa jaqsı bolar edi. Bir dáwirde Qaraqalpaqstan televideniesinde jaslar kanalı bolıp, biz teletamashagóylerimizge, ásirese jaslarǵa óz kórsetiwlerimizdi 2 saat, hátte onnan da kóp saatlar dawamında efirge uzatıp otırǵanbız. Bir kórsetiwlerimiz, álbette, sol waqıtta bizde dóretiwshiler qáliplesip edi. Awa. Barlıǵı, máselen, redaktorlar, rejissyorlar, alıp barıwshılar, baslawshılar, qullası, sonday bir ájayıp dóretiwshilik topar qáliplesti. Mine, 60 jıllıq múnásibeti menen olardı da bir eske alıp ótsek, maqsetke muwapıq bolar. 2000-jılı Allamurat aǵa Esemuratov baslıq bolıp kelgen jılı, mine, Ózbekstanda Yoshlar telekanalı, Sport telekanalı óz aldına shólkemlestirilgennen keyin, al bizler nege mınanday kanaldı shólkemlestirip isley almaymız ba dep bizlerdi shaqırdı. Bektilew bar, basqa da bir dóretiwshi jámáát bolıp sol jerde bardıq. Máselen, Shárigúl, óziń hám barsań. Sóytip, dóretiwshi jámáát Altıngúl Óteniyazova bar, Shárigúl Ámetova, óziń barsań, Zulfiya Japparbergenova, Arzayım Berdimuratova, kóp ulıwma, Zulxan apa Nuǵmanova, Roza Hámidovalar, barlıǵımız oylasıp otırıp bir jaslar telekanalı, bul úlken kórsetiw da. Sonıń joybarın, proektin isleyik, qáne ne bereyik dedik. Bunıń jaslar telekanalın shólkemlestirgenindegi hám onıń abırayınıń ósiwindegi eń tiykarǵı nárse, hesh bir kórsetiw yamasa intervyular bul sozılıp ketken joq. Hámme bir qaynap atqan jumıs ornı boldı. Hámme óziniń úlesin qosıw ushın anaw ana jaqtan alıp keledi, birew mına jaqtan alıp keledi. Házir sol jaslar telekanalına, redakciyasına tiyisli bolmaǵan adamlar hám meniń hám mınaday syujetim bar dep, eger sol jerde biz ózlerimiz kórip otırıp, xalıq qızıqqanday waqıya bolsa, xalıq qızıqqanday syujet bolsa, sonı alıp qosatın edik jaslar telekanalına da. Bul adamlardı zeriktirmedi. Sol waqıtta islegen dóretiwshi jámááttiń sol jerde qálemi qaynadı. Matbuot xizmatida ham faoliyat yuritgan ekansiz. Jurnalistika sohasi, ya'ni televideniye, radio, matbuotlar, bu o'zi alohida bir dunyo bo'lsa, matbuot xizmati bu alohida bir dunyo. Bu bosqichda qanaqa bo'ldi sizda? «Máhálle» gazetası, Ózbekstan «Bunyodkori» gazetasınıń da Qaraqalpaqstan boyınsha xabarshısı bolıp sol jerde islep atırmız. Házir dem alıstamız, napaqaǵa shıqtıq desek hám boladı, bir jaǵınan jumıs islep atırmız. Dóretiwshilik penen shuǵıllanıp atırmız. Jaqında «Ámiwdárya» jurnalında tórt-bes satiralıq gúrrińlerimiz shıqtı. Burınnan ózim jazaman, biraq baspasózlerge kóp bere bermeymen, ózimniń arxivimde saqlap qoyıppan. Quda qálese, bir toplam tayarlasam degen niyetim joq emes. Demak, qahramonimiz Umrbay og'a ayni ijodiy kamolot yoshiga kelyaptilar, kelganlar va ayni daqiqalarda baza tayyorlayaptilar va Mine, televidenieniń jumıs baslaǵanına 60 jıl tolıp atqan eken, endi bul úlken bir tariyx. Máselen, meniń ózim hám waqtında marhum Keńesbay aǵa Erejepov, marhum Keńesbay aǵa Raxmanovlar, Sársenbay aǵa Aytmuratov, Tóreniyaz Qálimbetov, Tilepbay aǵa Qoshqarov. Tilepbay aǵa Qoshqarov, Turǵınbay aǵa Mádireymov, bulardıń hámmesi waqtında óziniń ornı menen, óziniń salmaqlı orınları menen ol jerde shákirtlerine ájayıp tásir qaldırǵan insanlar boldı. Men solar menen birge isleskenime, solardıń úlken bir tariyxınıń ishinde bolǵanıma, sonday jámááttiń aǵzası bolǵanıma oǵada quwanıshlıman. Endi mına jas áwlad bar, bulardıń hám sonday jası úlkenlerdiń basıp ótken jollarınan órnek alıp, olar qalayınsha mine usınday abıroy, mártebege eriskenligi haqqında kittay úyrense, keleshek jas áwlad hám óziniń ornın tabadı, erteńgi kúni televidenieniń haqıyqıy ustaları bolıp jetisedi, sóz sheberleri bolıp jetisedi dep oylayman. Házir texnologiyalardıń bir rawajlanǵan dáwirinde jas jurnalistlerden úlken juwapkershilikli nárseler talap etiledi. Sol juwapkershilik talaplardı inabatlı atqarıwında hámmege tabıslar tileymen. Hesh waqıtta sharshamań, televideniemiz rawajlana bersin, gúllene bersin. Biz sizga o'xshagan ustozlardan, demak, o'ziga yarasha maktab yaratib ketgan ustozlardan, mana shu maktabda o'qiyotganimizdan biz mamnunmiz va umid qilamizki, sizga o'xshagan ustozlardan o'sha faoliyatimiz davomida sizga o'xshagan jurnalist bo'lish bizga nasib qiladi degan umiddaman. Raxmet, Ilhambek. Haqıyqatında da, Ómirbay aǵa, sizge qımbatlı waqtıńızdı ajıratıp kelgenińiz ushın óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Saw-salamat bolıń. Haqıyqatında da, bizdi de sizdey bolıp, ustaz bolıp, kórsetiw miymanına aylanıwın qálegen bolar edik shın júrekten. Sizga yana bir bor mazmunli suhbat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Sharigul opa, mana shunday chiroyli ko'rsatuvni suratga olishda bizga yaqindan yordam bergan Shadel restorani jamoasiga o'zimizdan samimiy minnatdorchiligimizni bildiramiz va bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Áziz teletamashagóyler, haqıyqatında da jaqsı qosıq, jaqsı sáwbet jan azıǵı. Kewillerge málhám beredi. Eger de siz saǵınǵan diydarlar menen kóristirip, az da bolsa kewillerińizge jıllılıq sezimlerin uyalata alǵan bolsaq, biz óz maqsetimizge eriskenbiz. Bilasizmi, ustoz, donolar kitoblarida shunday deyiladi: bugungi kuningizni eng yaxshi kun deb biling va mana shu ertangi bo'lajak kuningizda katta maqsadlar qo'ying va mana shu maqsadlarga umid shamlarini o'zingizga bo'lgan ishonchingiz bilan yoqing, deyiladi ekan. Va sizga ham mana shu so'zlarni aytib qolamiz. Salamat bolıń. O'zingizni ehtiyot qiling.